Nyob zoo sawv ntxuv na, hnub no peb ua fawm noj. Leej twg noj fawm tuaj ntsib peb noj tau na. Lauj kaub fawm, lauj kaub kua na, peb ua fawm Nyab Laj. Cov fawm no kawm teb chaws Nyab Laj lus, ua fawm Nyab Laj. Ntxim qab cov kua, cov kua fawm mas ntxim qab tshaj plaws. Cov fawm no kawm teb chaws Nyab Laj lus ua na. Nej tus nyob ze tuaj ntsib peb noj, peb yuav npaj noj tam sim no lawm. Kua fawm tab tom zoo hlab fawm noj na. Tag kis no sawv ntxuv peb tuaj tog fawm noj xwb na. Hnub no peb yuav ua fawm rau sawv daws noj. Nej tus nyob ze kuj tuaj noj tau, noj fawm dlawb xwb na. Peb nyob teb chaws no ces peb ua fawm li no noj xwb na. Noj fawm rau tshaav puam xwb. Peb yuav khwj ploog tso fawm zoo li no xwb, khwj ploog tso fawm. Phav npoob, lub tshib, tsis muaj nqaj xyaw na. Puas qab muaj tsi? Pob txha nyuj ha. Xav ntshe pob txha tuab neeg nyob hauv na. Noj fawm na, hlab fawm noj. Kws peb hlab fawm noj pais. Pais. Zoo nyob seeb, hlab no koj hlab noj pais. Tsuas leej twg noj fawm tuaj qhaub thiam tso. Pais rau noj tau. Ntxim qab cov fawm. Tso kuv qab noj kws. Peb noj fawm Nyab Laj peb tsau li nuav noj xwb na. Ntxim qab tshaj plaws peb cov fawm. Noj pem tham mas tshaj xwb tsis yog noj pem huv lab. Yeeb, koj tsis noj? Nej tsis tau, tus twg nyuj peb noj li na. Noj kuv lub ntshiab xwb. Noj heej os. Yog ib pliag koj tsis noj nyuj no ces txawm vaj neb mam mus thawb qhov dab ua neb mam rau. Noj fawm neb mus nyob tod hlab fawm noj. Noj fawm tas mog. No peb ib tug muam Hmoob Thoj na. Txiv tom tab laj muaj ntau tab sis tsis tau muaj tus hlub. Noj fawm ntxim qab tshaj plaws. No peb noj fawm Nyab Laj na. Noj fawm Nyab Laj. Txawj tsau fawm noj. Yam nyob huv, kuv tso tag nrho na. Tso tag nrho. Nqaij thiab lub tsheb. Nag hmo kuv tsis tau ntxuav. Ua lub tsheb ntau li. Ua yau, xyov li cas lauj, tsis paub lauj. Cov no yog dab tsi hab lauj? Coj kom tag xwb. No npau las dhau no tawm xu los no tsis nco qab ces coj li cas. Yog kawg. Tsis tau noj rau fawm yeej. Noj rau fawm. Laub coj huv tsob dlav mas li. Ces diav tau lawm tsuas tsawg. Koj tsis nam ua, tam no koj tseem los ua thiab. Kuv tsis txawj thaij kuv, txhob mus tsom tau. Es kuv tseem thaij tus has lus rau koj. Kuv twb ua tus phab es tus deem kuv no koj tseem thaij tod xwb. Kuv saib kuv tais fawm zoo no xwb, txhob tshee tshee, thaij na, me koj. Ntxim qab. Kiag hlwb fawm. Saib kuv noj na. Qab tas, qab tas. Koj noj kuv lub qub ntsaus, noj kiag kuv yuav peb noj. Noj tsav twg a, ob tsav no na. Tsawg taag os. Yuav tag kiag li tas na. Yuav li ko, saib zoo nkaus koj tsis muaj sab thaim kuv qaij qaij no xwb. Tam sim no peb noj fawm lom zem na. Nyob teb chaws no ces noj fawm zoo li no xwb, lom zem tshaj plaws. Sawv ntsug noj fawm xwb na, cov no ib leeg tawg fawm. Tus mas hnub hau thom koj tseem muab dawb tso. Los kaub kuv fawm mas dlub ncab xwb, ntxim qab tshaj plaws. Cov no dlej tsawg tsawg. Fawm Nyab Laj dlej tsawg tsawg. Ntawm no tsis fawm Nyab Laj, fawm Caub Fab. Cov no fawm Caub Fab. Koj niam nqa tau, koj pog mam nqa koj pog. Koj niam nkauj ntxawm ces kav liam koj pog, koj pog zoo koj pog ib pliag. Niam, niam, niam. Koj niam, ua los cov niam no thiab. Leej twg li os niam? Niam los mas. Qeeb heev cov fawm no, cov nyab cov nam no, cov no xyov. Hnub no peb sib hlub ua niam lawm xwb. Ua rau niam thiab los. Cov hlab zaub tso. Yog hlab nrog tus niam tom tsev. Hais lus ntxov zoo a. Noj fawm Kaus Lim os. Ntxim qab tshaj plaws no peb tus ntxhais nkauj Hmoob xeem Lis. Leej twg nyam no tiv tas ntau na. Hluas nkauj xwb, tsis tau muaj txiv. Txiv tom tab laj mas muaj ntau tab sis tshuav tus hlub tsis tau muaj. Noj tes fawm mas noj tau ntxim qab tshaj plaws. Tus no fawm Kaus Lim na tus no. Ua noj mas noj tau ntxim hlub tshaj plaws peb tus ntxhais nkauj Hmoob xeem Lis. Qab tshaj plaws qab li cas? Noj ces tsw nkaus ntsia xav vas. Tawm koj, koj tsum muab tus ev kom zoo nkauj. Tsis au qhov zoo nkauj los, au qhov tham mas tshaj nkaus xwb seeb. Qhov zoo nkauj mas tsum yog moog thaij ib leeg xwb hais li os. Cov no tsis yog fawm Nyab Laj, cov no fawm Hmoob xwb. Tsis yog fawm Nyab Laj, fawm Nyab Laj mas ib tag su mam noj li. Fawm Hmoob es, tsov nqa tsis tau nti pob txha noj a. Nqa tsis tau lawm pob txha noj, cov no tsis yog fawm Nyab Laj, fawm Hmoob xwb os. Hmoob ua ces fawm Hmoob a. Ne koj saib ne, zoo no xwb ne. Nyuj pob txha nyuj twb tsis tau nqa tsis tau lawm a. Kub tau. Koj mas ncaw tam sim no koj puas los? Koj sib pum peb tus sev ntxais zoo nkauj tshaj plaws, noj tau, noj fawm tau ntxim hlub tshaj plaws. Yuav tsum noj tus zoo zoo nkauj na, noj mas mas khub qhov ncauj a.